Voilà, aytmaten imesmawen ad ṣubben am igerra. Akkagi, yumayen d Ɛribi, mbeɛd Ben Ɛeyyad, mbeɛd Cetti, mbeɛd waleḍ, mbeɛd waleḍ. Ass-agi amcejjaɣen-agi lkura, aytmaten, yessufeɣ-d isem nniḍen. Ur tzemrem akk ad t-id-imaginim akken ad d-yas ar terbaɛt n la JSK. Xas akken lexbar-agi i d-wwin akka, ur ẓriɣ ara est-ce que iṣeḥḥa d ṣṣeḥ. Nutni axaṭer sɛun imdanen i sen-d-issawaḍen akk tixebrin-agi qqaren akka. Mais problème, imcejjaɣen-agi, ccɣel les chaînes-agi merra di YouTube neɣ les pages neɣ aṭas n wid ixeddmen lḥaǧa ur tṣeḥḥa ara, aytmaten. Acuɣer akkagi tuɣal ddeɛwa tura, aytmaten? Ur neẓri ara d acu-t akkagi wannect-agi, mais aṭas n yismawen akka ad d-itteffɣen sya u sya. Xersum ad iḥder lmirkaṭu neɣ ad tili lḥaǧa, aytmaten. Yaq tura yiwen ad d-yawi, am akken qqaren, les informations, moi ad iṣeḥḥit, bac ur ttkellixen ara ɣef les supporters. Tura lexbar-agi, nekk ur ẓriɣ ara est-ce que iṣeḥḥa neɣ xaṭi, mais ad nẓer d acu i d-ketben ɣef umyurar Amir Saɛyud, mais nekkini ur umineɣ ara d acu i d-nnan ɣef umyurar-agi, parce que amyurar Saɛyud, aytmaten, ileɛɛeb di nnadi Rraɛid Ssaɛudi. Ma ad iniɣ Ssaɛudiya déjà, ad imaginim akken amyurar ileɛɛben ar Manchester City, Riyad Mahrez, yuɣal d ami d champion-agi n Ssaɛudiya, aytmaten, anda di Manchester City, am akken teẓram, yufa iman-is, mi iruḥ-d ar l'équipe-agi n Ssaɛudiya, axaṭer llan idrimen, akkagi d idrimen, am akken qqaren d rraḥa, kulci yella. Les joueurs-agi, d acu n zzyada ara d-fken? Nutni, mi ara tfak la carrière-nsen, neɣ ẓran ulac acu ad d-mudden, neɣ ur leɛben ara di championnat-agi n Lezzayer akken ad nḥafen, aytmaten. Nutni tura fin de carrière-nsen, am Saɛyud, ur ẓriɣ ara acḥal i yeɛmer, iṣlaḥ, waqila 32, neɣ ur ẓriɣ ara exact, mais ad tettwalim acḥal ay ikemmel bac ad yeḥbes addabex, yif-it ad iḥbes di l'équipe-agi anda tella tedrimt, ur d-ittruḥ ara ɣer tmurt-nneɣ, aytmaten, ad ileɛɛeb deg ubaɛḍ les équipes, wissen ad xellṣen, wissen ur ttxelliṣen ara, wissen ad yerrusi neɣ ur yetterrusi ara. C'est pour ça nekkini sbeɛdeɣ akk akken amyurar-agi ad d-yas ar terbaɛt n la JSK, wa k-qqaren takubbanit-agi n Mobilis, aytmaten, akked la direction-agi n terbaɛt n la JSK, ad ttemcawaren akken ad d-awin amyurar-agi Amir Saɛyud, aytmaten, ar l'équipe n la JSK. Tura ad wen-d-iniɣ d acu i d-ketben, d acu kan ad ɣ-tsemḥem ad wen-t-id-nɣer s taɛrabt, wa d-nessefhem akka s teqbaylit, aytmaten, akken ad fehmen imferǧen n terbaɛt n la JSK d acu i d-yettmeslay umcejjaɣen-agi chaque jour. Ad k-qqaren سعيود في شبيبة القبائل وتستهدف دولي سابق. Tura دولي سابق-agi, mbeɛd ad nẓer. تشير بعض المعلومات الواردة من بيت شبيبة القبائل أمس أن الشركة المالكة موبيليس تدرس رفقة أعضاء مجلس إدارة إمكانية ضم صانع الألعاب أمير سعيود. هذا الأخير يوجد محل أطماع العديد من الأندية. Meḥsub tura amyurar-agi mačči ḥaca tarbaɛt n la JSK i t-yebɣan di lmerkaṭu-agi. Aṭas n les équipes, neẓra belli Lmuludya n Lezzayer déjà di lmerkaṭu-nni unebdu bɣan ad d-awin amyurar-agi, ur iruḥ ara Lmuludya n Lezzayer. Xas akken Sonatrach tezmer ad tefk kter n Mobilis, aytmaten, xaṭer Mobilis mazal ur tt-neẓra ara akka txelleṣ amyurar ameqqran, tewwi-t-id ar terbaɛt n la JSK, mazal. Mais Sonatrach neẓra tewwi-d Belaili, tewwi-d Ben Ɛemri, tewwi-d aṭas n yimyuraren i yettaɣen tadrimt tameqqraḥat. D'ailleurs, Lmuludya n Lezzayer, aytmaten, Belaili, asmi d-yusa, d tiyit les résultats. Deg wasmi i iɣab akka Belaili ɣer terbaɛt-agi n Lmuludya n Lezzayer, trois nuls, aytmaten, yiwen contre l'USMA n Lezzayer, yiwen contre la JSK, yiwen iḍelli contre terbaɛt n CRB. Ad d-nuɣal tura ar umyurar-agi Saɛyud, ad k-qqaren aṭas n les équipes i t-yebɣan. Agi i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK akken ad tessiwel i umyurar-agi bac ad t-id-tawi di lmerkaṭu-agi, ay atmaten. D annect-agi yeǧǧan balak ad wen-d-iniɣ akken Amir Saɛyud, ay atmaten, d lmuḥal ad d-yas ar terbaɛt n la JSK neɣ ar trebbuyaɛ-agi nniḍen di championnat. Kteb tura ad txellṣeḍ idrimen imeqqranen am Ssaɛudiya, din i llan idrimen, din i yella kullec. Imyuraren akkagi, mada bihum ad ruḥen ar championnat-agi n Ssaɛudiya, ay atmaten, deg wasmi i d-usan aṭas n yimyuraren tura i iruḥen ad leɛben dinna. Ṣafi, leḥwayeǧ-agi yuɛer ad ten-namen. Nuɣal-d ar umyurar-agi, ulac wi t-nessin ara, d amyurar ifazen, d amyurar teẓram akk amek i ileɛɛeb, surtout yettiribli, ay atmaten, yettiri s uḍar-is azelmaḍ, anda d-ittawi iswiyen. Amyurar ifaz mliḥ mliḥ, d acu, am akka wen-d-nniɣ, tarbaɛt n la JSK d lmuḥal ad tessiweḍ ad d-tawi amyurar-agi. كل شيء ممكن, mais nekkni nehder la logique, ay atmaten, fiḥ ur nettargu ara tirga ur tent-nettaweḍ ara. Ǧamal Menad, ay atmaten, directeur sportif i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, même netta imeslay-d ɣef Ɛemmura, imeslay-d ɣef Brahimi, imeslay-d ɣef umyurar Amir Saɛyud, aytmaten. Ad nekkes Ɛemmura-agi, axaṭer Ɛemmura atan di l'équipe nationale. Mi yehder-d ɣef Yasin Brahimi, acuɣer ulac di la liste-agi n Ǧamal Belmaḍi di la CAN-agi 2024 ad ilin di Côte d'Ivoire, akken d-ihder diɣ ɣef umyurar Amir Saɛyud, acuɣer imyuraren-agi ur sen-d-issawel ara usleɣmay Ǧamal Belmaḍi, u yenna-d belli Ǧamal Menad akken ṛṛay-agi isewhem-it aṭas, aṭas mi ulac Brahimi akked Amir Saɛyud di la liste-agi n Ǧamal Belmaḍi. U yenna-d belli sin imyuraren-agi, Yasin Brahimi neɣ Amir Saɛyud, l'entraîneur Ǧamal Belmaḍi ad ten-yawi, xaṭer llan imyuraren nniḍen yewwi-ten ɛla ḥsab n Ǧamal Menad, aytmaten, d wigi i yeḥwaǧen la chance-nsen, mačči d imyuraren-nni imi d-issawel Ǧamal Belmaḍi. Nesmekti kan imferrǧen n terbaɛt n la JSK akken l'équipe nationale ad turar ass-agi ɣef 9 zdat terbaɛt n Angola. Timlilit ad tili en direct di programme national, aytmaten. Nuɣal armi d lmerkaṭu-agi n terbaɛt n la JSK, imi k-qqaren Ɛacur Cellul يتفاوض مع غشة واللاعب أبدى رغبته في الانضمام إلى شبيبة القبائل. Tura yuɣal-d umyurar diɣ i iɛeddan ɣef terbaɛt n Wifaq Sṭif, amyurar Ɣecca, aytmaten, ak qqaren belli tarbaɛt n CRB d l'USMA fkan-as, aytmaten, la somme d'argent, ur yezmir ara umyurar-agi akken ad tt-yerfuzi. Mi ak qqaren Ɛacur Cellul ur yettserriḥ ara, am akken qqaren, i Ɣecca, yebɣa ad t-id-yawi di lmerkaṭu-agi. Ak qqaren même Ɛezdin Ayt Ǧudi yessen mliḥ amyurar-agi, u d nutni i t-ibɣan ad t-id-awin ar terbaɛt n la JSK. I yi-ɛeǧben diɣen, ak qqaren belli Cellul mɛawel iḥeṭṭ lpaki, meḥsub Ɛacur Cellul, aytmaten, yewjed akken ad issers apaki akken ad d-yawi amyurar-agi Ḥusam Ɣecca, aytmaten, ar terbaɛt n la JSK. Allah, Allah, d mer twehmeḍ tura, aṭas n yismawen i d-itteffɣen, lmerkaṭu ar neɣ ur ẓriɣ ara akk amek. Chaque fois ad d-ssufɣen akka leḥwayeǧ ɣef terbaɛt n la JSK. Mais l'essentiel akken leḥwayeǧ-agi mazal, aytmaten, yuɛer ad ten-namen akka di lweqt-agi. Xas akken, tezmer ad d-teḍru akken la direction n terbaɛt n la JSK ad d-awin Ḥusam Ɣecca ar terbaɛt n la JSK. Zemren balak wagi ad t-id-awin, mais Amir Saɛyud, je pense pas zemren ad t-id-awin. Même yella wawal di ɣef Ccetti, aytmaten, axaṭer même amyurar-agi-nni, am akken teẓram, lpost-ines di terbaɛt n la JSK yessawal-d, axaṭer asmi iruḥ Ccetti ɣef terbaɛt n la JSK, amḍiq-agi presque imyuraren i ileɛben deg-s. Akka, llan kra fkan-d akkagi, llan kra cwiya kan, ttnadin-d akkagi lpost-agi ad t-yeṭṭef Ccetti, aytmaten, mais Ccetti balak ma ɛerḍen ad t-id-qenɛen, ad t-id-rren ar terbaɛt n la JSK, pourquoi pas. D acu kan, amyurar-agi ad tesserseḍ diɣ, am akken qqaren, apaki n yidrimen bac ad yuɣal Ccetti ar terbaɛt n la JSK. Amyurar-agi Ccetti neɣ Ɣecca, ur d-neqqar ara zemren ad ten-id-awin neɣ d acu, ɛla ḥsab amek ara négocien d yimyuraren-agi neɣ les équipes ɣer leɛben, balak les contrats-nsen mazal ur fukent ara les équipes-nsen, ad yaɛer mliḥ mliḥ, parce que diɣen ur ntettu ara la concurrence n trebbuyaɛ nniḍen diɣen, xaṭer tirebbuyaɛ nniḍen diɣen ttḥewwisent akk ad xedment lmerkaṭu, aytmaten, ama d l'USMA, ama d Lmuludiya, bla ma nettu même les équipes-agi di Merruk neɣ tirebbuyaɛ nniḍen, ad xedment le possible-ines, surtout amyurar am yiwen am Ccetti neɣ Ɣecca, d imyurar yuɛren mliḥ mliḥ akken ad ten-id-tawiḍ. Nekk tura ma wayeɣ Ɣecca neɣ ad wayeɣ winnat neɣ Ccetti, xir ma wayeɣ Karim Ɛribi neɣ ad wayeɣ Ben Ɛeyyad neɣ ad wayeɣ imyurar nniḍen. Je préfère ad waliɣ Ccetti neɣ Ɣecca neɣ Amir Saɛyud, wala ad waliɣ imyurar nniḍen. Bilal Mesɛudi daɣen d amyurar ifazen mliḥ mliḥ. Wigi nezmer ad d-nemmeslay yid-sen, mais Ben Ɛeyyad neɣ Ɛribi Karim neɣ isem-is akken Friwi neɣ, je pense pas d imyurar i iwalmen ar terbaɛt n la JSK, parce que wigini ur sɛin d acu, aytmaten, i xedmen les équipes-nsen, bac ad naweḍ ass-agi ad ten-id-nawi ar terbaɛt n la JSK. Mais Ccetti neɣ ad neṭṭef Ɣecca neɣ ad neṭṭef Amir Saɛyud neɣ ad neṭṭef Bilal Mesɛudi, wigi d imyurar ifazen mliḥ mliḥ, twalam-ten. U tura mačči nekk ay ixedmen lmerkaṭu, yella wid ay ixedmen lmerkaṭu. Tura nekkni nettmeslay kan ɣef wayen akk i d-itteffɣen deg yismawen, aytmaten, gar les supporters n terbaɛt n la JSK, di les pages-agi, deg yimceǧǧren-agi. Tura lḥaǧa officielle, aytmaten, ad tt-tafem di la page n terbaɛt n la JSK. Xas akken llant les informations, nezmer ad t-id-nini, ad iyi-tṣeḥḥat mliḥ mliḥ. Mais akkagi, ad neǧǧ la direction-agi ad texdem lmerkaṭu. Ass-nni ma ad d-lansin ismawen-agi i ɣ-d-wwin akka, ad d-nemmeslay fell-asen. Neǧǧa-ken di lehna, ihi, à la prochaine vidéo, ncallah, thellat deg iman-nwen. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas ɣef le soutien-nwen. Ur tettut ara wid ara inezhen lmatch, l'équipe nationale, ay atmaten, ɣef 9 ass-agi di programme national. Afud igerrzen i terbaɛt taɣelnawt di lmatch-agi-nsen. Même la direction n terbaɛt n la JSK tmenna-yasen afud igerrzen i l'équipe nationale, ay atmaten, di lmatch-nsen ass-agi ɣef 9 contre Angola. Tanemmirt-nwen.